Nyob zoo, hnub no ces peb tuaj de dib no. Coob li coob xwb os, khwv li khwv na. Sawv tuaj puag tag kis no thaum 4 moos, ntau ntau kawg li os, hnov puag tim cov ntoo puag tim na yom. Ntau tshaj plaws li na. Lawv mas rau siab de tiag tiag li. Dib ntau tiag tiag li, ob hnub no twb tsis tshua muaj dib lawm. Ob hnub no tsis tshua muaj dib na. De pawg lug puag hauv twb hnov tuaj. Cov loj loj no ces lawv twb tsis aus lawv muab de pov tseg. Cov loj loj li no lawv tsis aus lawm. Ob hnub no twb tsis tshua muaj dib os, ob hnub ib mas tsa kiag mas dib ua pawg lug. Lawv aus cov me aiv li no xwb na. Lawv aus cov me aiv li no xwb. Ho cov loj loj ces lawv twb tsis aus lawm. Ntau tiag tiag li. Lawv mas rau siab de tiag tiag li. Cov loj loj li no ces lawv twb tsis aus na, cov loj li lub no. Loj loj yam lub no. Ntau tiag tiag, pawg lug. Ntau tiag tiag li no. 15 pob tawb tiag. Cov dib zoo nkauj. Tab tom zoo nkauj na cov no. Cov no ces tab tom yog cov tau tau nqi, cov no ces tej lub loj zog lawm. Cov no loj zog lawm. Ho cov no ces tab tom tau tau nqi na cov no na. 15 pob tawb. Tau ntau tiag tiag li. Tau pem no. Lub no yog lub tshau tshau dib. Kuv thaij no. Lub no yog lub tshau tshau dib, lawv tseem los ua dib no. Ob lub tiag, ob lub tshau dib tiag.